бізге, балаларымызға, ұнықларымызға хайырлы саулық сәлеметлік, тынышлық иминлік, хайырлы оңышлар, мұллық, оңлық, бәрекетлер насып әйлі. Хауф қатар, бәлі қаза, қайғы қазіретлерден, я Раббана, өзін сақла. Суғыш барған ұрынларда, Фәлістин ғарып қарлашларымызның, қайда ислам мұсылманлардың қанлары төгілсе, я Раббана, өзін тынышлық иминліклерді суғышларын тоқтатуыны насып әйлі. Бізнің бүгінгі күнде бара тұрған соғыс сапларында халак болғандарымызға шахидлерден болуларын насып қыл, я Раббана. Жарахатланған біздің әсірлер қалғандарға Аллах Раббымыз ярдәмдеріңді насып әйлі. Өз ватандарына сау сәлемет қайтып, ғайлаларын бақтияр итерге, я Раббана, насып әйлі. Бейрәмдерімізді, я Раббана, тынышлық иминлікте оздырырға насып қыл. Ислам байрамы, Ғид-ул-Фитр байрамы, жүмле біз ішінде мұбарак болып келсе иді, Рамаданда қылған хайырлы ғамәлләр қабул болса иді, Аллах жүмле бізден разы болса иді, жүмле бізге екі дүния сағадатын насып итіп, тәмух ұтыннан, ұт ғазабыннан Аллах өзі сақласа иді. Аллах Субханаху ва Тағала бүгінге қадір кешінде, біз пиғамбарымыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямның үйреткен дұғасы Аллахумма иннака ғафуун тухиббул ғафуа фағфу ғанни деп сұрарға жүмле бізге насип қыл. Бүгінгі Лейлатул Қадрны дұға білен, ғибадат білен өткерге, я Раббана, насип әйле. Тынышлық иминліклеріне сұрарға насип әйле. Аллахның ризасын сұрарға насип әйлә, я Раббана. Аллах хайырлы изгілік қылғандарға, хайрат ихсан иелеріне Раббымыз ұлық әжір ва сауаптарында насип қыл. Раббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирата хасанатан ва қина азабан нар.